Ta puji matu hatta maret de mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Songonodo di dok Tuhan Yesus, yang gopoda na diau, dangau na punasa, poda na marsuruau doi, molo adong manangisi na mabain lomo ni rohani amai, boto nido taringut tupodai, manang na sian debatai, manang na huhatahoni sian roha-rohaku sadiri. Songon na nidok ni na tarsurati, akka batangaik na manguludo mabaur sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, asima roham dihami, aidang terbaik kami, mabain manangaha, molo soho dengan nami, dibayani salehon ma dihami roha banua gijang, asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomo ni roham, say dongani mahami, asa miak kami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Mare de mahita. Tatangi homa patik ni debata, patik palimahon sahat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon, iko pasanga pemudo da torasmu asa martua ho, jala leling mangulu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon, unakko mamunu. Patik papituhon, unakko mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hatano setutu maralohod doan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu, manang napasona bawa, manang napasona boru-boru, manang lubuna, manak kodana, manang diape ugasan ni dongammu. Atau rak mangilogugo mahita tu adopa ni debata. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon nahobar tu batikmi. Amin. Mare de mahita. Tato poti marusata tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Horo debata pargogo naso hatulusan sitopa nasa na adong. Paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akka nahu ula kami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami narwai, nang sian pakatyon nami na soture, rodi pangalyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhu pami ala ni dosa nami i, alai natal sosol bagi dohami nuaing ala ni i, asi maroham di kami ale debata nami,
Perdengan bahasa jala para siroha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di perbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat kami Tuhan ngunduan na surasuda. Na pinar bagabagam diakan aporsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akana loja jalana sorat hupasonang pehamu. Buat tamuma au gakku tuhamu. Guru hokamuma sianau. Aina labbo doau jalana seret marroha. Asa dapotan hasonangat tu dimuna. Ai labbo do au gakku. Jalan yang dohot nahu paporsaton hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita. Tatangi ummah hatani debata trupuk epistel diari mingguon imana tersurat di Parjamita 2 memukasian ayat 10 walu sahat rodi ayat 20 tolu. Tajahama margati soreng. Jadi berbias-bias rohaku mida saluhut ulaun akka nahu hangaluton di hasianganon ala ikut tarikonok kurui di jolma naro sian pudiku. Dungi marbalik marohaku naing marpadelean nian mida saluhut ulaun akka nahu hangalutod di hasianganon.
Ayaha nama persaulian ni jolma siar sude ulaun dohot siar dodam ni rohana taringot tu na hinangalutonna di hasianganon. Ayah ibana pengalutan saliling. Imasa na martuado akka na tumangihon hata ni debata jala no piopsa. Amen. Maret de mahita. Taha tidako ma hapor siaw tai songon na hina tidako ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion ra mahita mardok. Hapor sia di dipata jahuba ido ama pergugu na suatu dusan na tumo pelangit dohotano. Hapor sia di Yesus Kristus anak ni dipata jahuba nasa sedai imana tinubuhon ni si Maria nagabegabean siato di perbadia adorang so habubuhan. Ido to hatta na tomar na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banotoru dung ditanom na mula mengulu di are patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni depata jahuba amanai pargogo na so haturusani disima ibana pai mamulak sogut tu tanoon manguhumi halak na mengulu do na mate au porsea di to di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akka na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na mardok mula mengulus sogot daging ni halak na umate dohot di hangaluan na surasuda. Amin. Kor punguan ina.
Tatangioma titing ni huriata. Shalom. Tatangihon ma titing HKBP Tamarunang Minggu tanggal 31 Juli 2022. Angka Rumawi na Parjolo na Marragam. Goar ni Minggutta Sadarion Ima Minggu Papituhon Dung Trinitatis. Topik Minggu Habisuhon Nasian Gijang Manang Hikmat yang dari atas. 2. Pertangyangan wilayah Sada. Di Patupa Huriat Tado Pertangyangan wilayah Sada di hari Selasa tanggal 2 Agustus 2022 masuk pukul 10 sia 30 wita di bagas ni keluarga Amang Situa CH Si Hombing SE Inang R Borupa Jaitan nama ringanan di BPS 2 Blok B Sada nomor Sada. Asa Roma sudah ruas ni wilayah Sada parhalado dohot keluarga madohoti partangyangani. Napatuluhon PHD Ina Saresot HKBP Sulawesi Selatan. Patu paun huriat do PHD Ina Saresot HKBP Sulawesi Selatan di hari Sabtu 6 Agustus 2022 masuk pukul 10.00 wita nama ringanan di HKBP Makassar. Asa persidohot masude ina ni huriata madohoti ulaoni. Nah paupaton himbauan membayar persembahan tahunan. Diberitahukan kepada semua jemaat HKBP Tamarunang agar kiranya membayar kewajiban kita dalam bentuk memberikan persembahan tahunan minimal 900.000 per kakak di tahun 2022 ini. Adapun jumlah persentase jemaat yang membayar sampai hari ini Minggu 31 Juli 2022 yaitu 1. Wilayah 1 jumlah jemaat 20 kakak yang sudah membayar 5 kakak persentase 25%. 2. Wilayah 2 jumlah jemaat 35 kakak yang sudah membayar 9 kakak persentase 27%. 3. Wilayah 3 jumlah jemaat 44 kakak yang sudah membayar 15 kakak persentase 35%. 5. Pembinaan atau workshop tim musik dohot song leader. Patu paun ni huriata do pembinaan workshop tim musik dohot song leader di Ari Sadarion masuk pukul 15.00 wita di Garejaon. Asa Roma sudah seksi musik par organ song leader dohot ruas ni huriata madohoti ulaoni. Onom basar makanan. Sadarion patupon ni situa do ruas wilayah 2 do basar makanan ima ayam gota dohot harga Rp100.000 per bungkus. Asarak masude ruas ni huriata berpartisipasi tu basar makanani. Pitu peleat tujolo. Papungu peleat tujolo do hita di Minggu Sadarion marhite amplop bahet tu pakta tu dana pensiun HKBP. Sia walu ruas namar sahid. Parhalado do sude ruas ni huria HKBP Tamarunang manang yakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatta mana mangalehon hamalumon dot hai pason. Molo adong sian ruas ni huria namar sahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu parhalado manang tu padita. Ruas namar sahid Sada Agusta Kristine Borusianipar dirawat di rumah. 2. MU Huta Galung dirawat di rumah. Sia ruas nama ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni huriata. Nama ulang tahun sia tanggal 25 satu tanggal 31 Juli. Saitu hatta mana mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hahi pason ruas nama ulang tahun Sada
Nyonya Silalahi de Borusialagan, tanggal 27 Juli sian wilayah Tolu. 2. Caroline Boru Panjaitan, ruas Naposo, tanggal 28 Juli sian wilayah Tolu. Tolu C. Sitanggang, tanggal 30 Juli sian wilayah Tolu. 4. Julio Partahina Bolon Sitorus, anak sekolah minggu, tanggal 31 Juli sian wilayah Sada. 5. Hosea Immanuel Panjaitan, ruas Naposo, tanggal 31 Juli sian wilayah Tolu. 6. Situa T. Rumah Horbo SE, tanggal 31 Juli sian wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10. Di tangan nasia mudo gajang ni umur, jala di habirang nado hamuraon dohot hamuliaon. 10. Ulang tahun Pardongan Saripeon. Perhalado do sude ruas ni HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Pardongan Saripeon. Tu ruas na merayakan sia tanggal 25 saat tutul busada Juli. Ruas na merayakan sada Amang M Simbolon, Inang M Borusinaga, tanggal 20 Juli sian wilayah 2. Setuhat tama na saitok tong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. Sapulsada ruas naro tu permingguan. Sada Minggu tanggal 24 Juli 2022 di ibadah gereja HKBP Tamarunang, torop ninaro 150 tulu halak. 2. Minggu tanggal 24 Juli 2022 ibadah sekolah minggu, torop ninaro 50 halak. Tolu Selasa 26 Juli 2022 ibadah pertangyangan wilayah Tolu di Bagas ni Amang Situa AO Hutagalung Esos Inang YT Borutobing torop ninaro 32 halak. Angka Romawi na paduahon parhepengon. Parhepengon ni Huriata boy mata bereng di titik parhepengon na adong di Hitabe. Songonima tikting ni Huriata di Bagasam Minggon tatang yakon ma asa gabe pasu-pasu dohot las ni roha di hita tarlu mobi gabe hamuliaon di goarni tuhatta. Amin. Marede mahita las tapasama peleata pelean sada A, sada B, dohot pelean 2. Lehon mata depan
1 cek. Yesus lewat aturangan pepistaran mengutusi hatami lehon matanya merdida luhut ruha naumur dalam mi satu maradopun bohimi modalan hami asadigong bumi kodimi Ayat 2. Kanu parima ajari aminadi hautu unidope. asalampur siami usambino ahuluan nami Lalu melek lapasolot turun marohanami. umbertu hatama nami Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mengaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kadongan sahuria tabuka majamita di parmingguan sadarion surat ni si Jakobus bidu patuluhon ayat 10 tu 10 walu. Jakobus tolu ayat 10 tu 10 walu. Yakobus pasal 3 ayat 13 sampai 18. Di hatabatak di dok masongonon. Habisuhon nasya gijang. I sehamu nabisuk jalan apatas maroha. Sian denggan di parange nama di pataridahon nibana aka ulaun nama hite-hite halabohon ni habisuhon. Alai molo ditiup hamu pangiburuon na paet dohot hatok karon di bagasan rohamuna unang ma puji hamu dirimu na maralohon hasitongan huhut margabus idadai habisuhon narosya gijang nasian tano doi sian rohani jolma sian sibolis ai iya disi pangiburuon dohot hatok karon disima hagaoron doho sadok ulaun hajahaton ale yang go habisuhon nasya gijangi sadok nabotor doi polo mardame labok pangoloi gok asini roha do parbue handengganon dao sian hagangguon nang pangicahiyon alai di bagasan dame do disaburhon parbue hati goran dia kana mangulahon dame i mahatana akadongan sahuria nunga tedeho nakingan ede nomor 30 Yesus leho kaktorangan asa jamita na pinasahati parjamita di pasu-pasu Tuhan jala dia tusi akarwas di huria nama bigi jamita edde dui asa tedehon ma di bagasan lasniroha marede di bagasan ketentuan-ketentuan na adong di buku edde na adong di hitaon ido ubahe na mo kadongan molo marede hita dang na gabe selerat tamarede selera kumarede songonon ma asimuse selera dongan songonon ma marede adong do ketentuan na adong do not na adong do ketukan adong do nada opat paropat do telu paropat do adong de
Ido bahen sering do hita mengedehon songonon. Amin. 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 Sasik tongna. Amin. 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 Dang. Amin. Buka hamu mau buku editai. Sola. Sola. Alani asa tabo to marede dohotikos hobartu buku edetaon Roma no kita sudi di pukul tolu. Ala no naro yang datang nanti adalah master musik yang tahu betul bagaimana musik, bagaimana bernyanyi, bagaimana vokal. Alaniah mau kamang, mau kainang, napo subulung remaja bukan hanya ditujukan kepada song leader atau tim musik atau seksi musik, tetapi kita semua. Karena orang Batak itu suka bernyanyi. Mari supaya kita betul-betul tahu bagaimana cara bernyanyi yang baik dan diterangkan nanti bagaimana teologi dalam hal bernyanyi khusus di HKBP. Ano pinatorang penon sebelum workshop buado teologi di HKBP taring utana marede Roma hita sudiano pukul tulu. Idojo naparjolo. Saudara-saudara hamba kadongan, ternyata khotbah ini memberikan adong do ragam ni habisuhon. Ada beberapa jenis kebijakan hikmat. Naparjolo habisuhon nasya gijang ima habisuhon di bata nabaduahon habisuhon sian portibion ima nakingan natari dari tupukon. Hikmat yang berasal dari dunia ini, tentu hikmat yang berasal dari dunia ini ialah sian simbolis dui manang sian haportibion sian hadagingon, sifat-sifat manusia yang jauh daripada Tuhan. Kita akan kupas ini. Apa itu hikmat dari Allah, bagaimana cirinya, dan bagaimana hikmat dari dunia ini, bagaimana cirinya. Jangan-jangan hikmat yang dari dunia inilah yang kebanyakan ada pada saya, sedangkan hikmat dari atas itu jarang saya tampilkan. Tanpa kita sadari, jangan-jangan saya dikuasai oleh hikmat daripada simbolis itu, sehingga hikmat dari Tuhan saya lupakan. Yang selanjutnya, orang pintar bertitel tinggi, ahli, belum tentu dia berhikmat. Jadi kalau ada orang yang mengatakan sudah tinggi titelnya, sudah ahli di bidang tertentu, pasti dia berhikmat. Oh belum tentu. Tidak jarang orang tinggi pengetahuannya, ahli di bidang tertentu, pintar dia, tetapi dia mencelakakan orang. Pengetahuannya disalahgunakan, tidak menjadi berkat, menjadi kengerian bagi masyarakat karena kepintarannya. Itu bukan berhikmat. Jadi orang pintar belum tentu berhikmat, tetapi orang pintar tentu minum jamu tolak angin, kan begitu? Kan begitu di iklan kan? Orang pintar minum tolak angin. Ini bukan iklan ya, asal ngodok-kodok kita. Kita bahas satu persatu. Agak gumajang onate, sabar mahamu. Hikmat dari dunia ini, apa cirinya? Itu tadi sudah dikatakan. Kalau hikmat dari dunia ini ialah pangiburon ayat 10 onom, gijang niroha, hatok karon, hagaoron, sadok ulau ni hajahatun. Itulah hikmat dari dunia ini. Kalau ada yang membenci temannya, mengacaukan, suka membuat ribut, tidak mau berdamai, membenci orang yang berbeda pendapat,
suka iri hati. Itulah hikmat dari dunia ini. Apalagi yang suka bombe. Baru di sini saya tahu istilah bombe. Selama saya di Batam tidak ada istilah bombe. Di sini saya dengar ada bombe. Nggak tahu lah kalau kita tahu semua bombe. Ini nggak suka sama ini. Bagaimana supaya orang-orang benci sama ini, di bombe lah. Ini gini. Yang itu bombe. Akhirnya ini sama ini bermasalah, jadi satu kampung bermasalah sama ini. Karena bombe. Orang yang suka bombe, berarti sian portibion mai. Au madok tu napa subulung tiki PA bertobat makana songoni ido. Bahabe. Dakado be jabarna be. Holan manggauri nama. Itu. Yakobus dipengaruhi oleh dunia Helenis. Ini masuk tafsiran. Dunia Helenis ternyata mereka suka eksis, suka tampil, suka berkompetisi. Karena dipengaruhi bagaimana supaya saya hebat. Sehingga kalau ada sifat yang begitu, mau tampil eksis, auna humebat senak kahalak, timbullah persaingan yang destruktif, persaingan yang tidak sehat, persaingan yang menghancurkan, menghalalkan segala cara. Bagaimana supaya saya tampil hebat? Itu dipengaruhi dengan dunia Helenis di Yakobus ini. Dan ternyata apa yang terjadi di dunia Helenis terjadi pada zaman ini. Manusia suka eksis, makanya ada tongsis, tongkat eksis. Betul tidak? Apalagi sekarang di Jakarta kan. Apa itu? Padahal zebra cross itu kan? Catwalk. Kan mau eksis dunia sekarang kan? Mau eksis, saya nggak tahu kalau sudah berdampak itu di Makassar. Kalau ada saya juga maulah. Begini-begini kan? Itu ternyata budaya eksis itu dari budaya Helenis. Ini terbawa sampai zaman milenium sekarang ini. Parahnya kalau kita tidak bisa mengelola ini, kalau kita tidak bisa memanajemen ini, kalau kita tidak bisa mengendalikan ini akan membawa dampak buruk. Sehingga ada kecemburuan, ada iri hati dan menjatuhkan orang. Itu tadi, aku yang paling hebat, aku paling cantik, aku paling ganteng, aku paling pintar, aku paling semua. Dan dia menganggap rendah yang lain. Saya tidak menyarankan supaya tidak membeli tongsis. Nanti konter handphone protes sama saya. Silakan beli tongsis, tapi kendalikan dengan iman. Akai maha kadongan habisuhur siaportibion. Hati-hati. Hikmat dunia ini ternyata menghancurkan kita tanpa kita sadari loh. Hikmat dunia ini ternyata supaya saya jauh dari teman, jauh dari Tuhan, jauh dari gereja. Tanpa kita sadari, kita sudah dibawa dengan hikmat dunia ini. Atong bohana ma. Habisuhon nasia gijangima, taparangehon, tahangoluhon, taulahon. Ahamai ima ay 10 pitu doho 10 walu. Intina hadameon holong niroha. Ido habisuhon nasia gijang. Orang yang mau penuh kasih, orang yang mau bersahabat dengan orang lain, meskipun dia berbeda pandangan ini dengan ini, tapi dia mau bertemu, mau bersahabat, mau berdamai, itulah orang yang punya hikmat daripada Tuhan. Orang yang punya hikmat daripada Tuhan ialah orang yang mau mengajak temannya untuk dekat dengan Tuhan. Ada yang mengatakan begini, mengalah belum tentu kalah. Betul. Tetapi jangan lupa, orang yang punya hikmat daripada Tuhan ialah dia mengalah di saat yang tepat.
Kalau sudah punya ciri-ciri seperti ini kita, hamwa kamang, hamwa kenang, remaja na posubulung, mengalah di saat yang tepat, mau berbelas kasihan, bakolongi studi halak, mardame, naung dihita nuaeng habisuh nasya debatai. Habisuh nasya debata olo pature-ture hondongan na nang pe ibana sadiri na marsalah. Alai habisuh nasya portibion temannya sudah salah atau lema rohana disih ibadah dono manau nih luk disih asal di tahun. Itu hikmat dari dunia. Sudah tahu dia ini salah, betul karena kesalahannya. Tetapi kita hakimi lagi. Luk disih. Ai ibana dodo namang ulahu nih, nggak hudok. Ai dangolo, tahu ema. Nah itu. HP bisuhon nasian debata, kita sudah tahu dia salah. Dipature ma eta malai. Hubo todo alani kesalahan mudo eta ma. Hudongan ipeho asa dibotoho, asa dibotohamu, dia do dalan nadinggan hobar tuhatani Tuhan. Dipature ma, rapaturehon ma. Ditolong dia, dibimbing dia. Itu kalau hikmat daripada Tuhan. Bukan lagi menghakimi, bukan lagi menjatuhkan, tetapi ditolong. Karena dia dalam posisi yang tidak mampu lagi, posisi yang kurang beriman, posisi yang putus asa. Justru orang yang berimanlah menolong dia, sehingga dia dikuatkan. Atau hamakamang hamakenang rabajana pasubulung. Dungahu padar haminakingan dua ragam ni hapusuhon. Sia debata do sia portibion. Atau mamuka minggu sadarion. Habisuhon nasia debatai ma adong di tonga-tonga ni parsauran ni hita hakabipita marunangon. Kalau kita mengatakan damai, damai itu tidak lahir tiba-tiba. Damai simsalabin damai, serp. Enggak. Damai itu harus diusahakan. Damai itu harus dikerjakan, harus ditempuh, harus ada proses untuk damai itu. Bagaimana caranya? Ternyata ayat 17 adalah kurikulum orang-orang Yunani, orang-orang Yahudi. Kurikulum pelajaran ini, ayat 17 ini bagi orang-orang Yahudi. Supaya bagaimana berdamai. Ini caranya ayat 17 ini. Botor, labok, pangoloy, gok asiniroha, parbuy hadengganon, dosian hagangguon, dohot pangicahiyon. Silakan baca dalam bahasa Indonesia. Itu pelajaran mereka itu bagaimana menciptakan damai. Dihita maun hama kadongan, ayat 10 itu dosa pulualuon. Kita ciptahon madamai. Kita ciptakan damai di tengah-tengah ni huriaon, di tengah-tengah ni keluarga, di tengah-tengah ni lingkungan masyarakat, perkerejoan. Alaniaha ala hadamiona sumurungi ima Yesus Kristus tuhatai nungaro dihita, nunga dihita be pasaihon akadosa paturetoriho kita naung bison naung suan dison hadameoni tahangoluhon ma di bagasan parnuluatta. Amin. Martanya mahita. Moliate madiho Tuhan hadameo nasiakui nungasuan be di bagasan rohana pikiran nami hu hanguluho kami mai di bagasan parnuluan nami pargugui hami Tuhan akar was di huriam asa tutu adong halabohon ni roha do sian pangicahiyon jala marparbuehon parbue ni to di perbadia asa salpu ma akan salpu habisuhon nasya portibion dau mai sia kami disodo hami ruasmon ruas ni hakabipita marunang dohot akan namar minggu di gereja dohot online pasu-pasu hami Tuhan disudia ka ulau naung dilehoko tu hami ganup manang didier amanami inanami remaja na posobulung mangula kaulaon sinur na pinahan magabe matutu akan naniulan di tangan nami ramo tima Tuhan
Dia adong akahamawolon di tonga-tonga ni parkerejoan. Ho matutu na mangurupi hami asa denggan aka saluhut ulau nami. Dia matutu aka pergumulan di ganup keluarga ruas ni huriam nama rumah tangga antara suami istri. Pos rohanami Tuhan hodo napa sautoni na mambahen dua gabe sada napa sadahon ruas ni huriam gabe rumah tangga ripe di bagasa Kristus. Pasu-pasu Tuhan aka keluarga ni ruas ni huriam sebagai dia pe taringot tu pergumulan ni aka rumah tangga ni ruas ni huriam ubal gado holong ni roham doho tu wasom laho pade mahoni akar ruas ni huriam na di bagasan kurang sehat manang namar sahid naung tartikting nakingan Agusta Krisin Borusiani par amang Hutagalung MU ho matutu namang ngaleho pangurupionmu asa mulak hipas matutu ruas di huriam na di bagasan habot ni roha keluarga amanami JFC Torus Boru Purba nama rujung ngolu tutu na tua-tua dulu ni amanami amang purba dohot keluarga ni amanami amang JMC lain Boru Sinaga naung marujung ngolu tutu na tua-tua doli ni amanami amang silain opok intan doli ramotan mematuhan di dua keluargaon asa toktong mar pakirimon mar hagogoon mar pos ni roha jela apuli masude keluarga tahe nang na tua-tua boru nasida tutu selehon magajang ni umur dohot hadamion nasiakko asa dia puliho tutu rohani na tua-tua boru ni keluargaon mardongan posti roha sadiari mulak rosti huriam Tuhan siabona pacogit tuhutanami Makasaron patarusahat madi bagasan hai pason akka ulaon di tonga-tonga ni huriam nanaing patupahon pembinaan manang workshop musik dohot partangyangan wilayah nang akka ulaon kategorial tuho matuhan upasat hami asa ulaon na pinatupan mi huriam hakepita marunang bain sangap di guarmu ruas di huriam na marulang tahun kelahiran dohot pardongat caripeon di bagasan mingguon naung di jahan akingan di tikting ho matutu mamasu-masu nasida saluhutna gacang niumur hahipason hadameon sahat mai di ruas di huriami songoninang di ruas di huriam naung mangalehon pasahato peliat tahun perpuluhan hamauliateon ho matutu mangaramuti nasida luhutna ai siakko doi di jalo nasida jala paulakko nasida doi di bagasan lasti roha atong Tuhan saminggu 7 luanon ho matutu mangaramoti akka pardalanan ni ngolunami juppa hangaluton juppa hamaolon mardoko teko mahami Tuhan maka monakoni atong moliate madiho mahrite Yesus say martangian amin. Marede mehita las tapasama peliata tujulu. Tuna
Katoruson ayat selanjutnya. Tatangnya kon mapeliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amana mina di Banua Kijang. Ho do haroroan saluhut silon leho na dinggan. Dohut nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon pati pulhon harajaon mutong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang ni silen lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Kijang, say pinorbedia magwarmu, say Roma harajaonmu, say Saut malomoni roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Kijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, pelua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnidaho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya dipasaor honma damena tutodim. Salam sehat matu hita saluhutna.